Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой. Вай таханлера рогӀангехь вай беш болуш болу кхайкхам а, къаьстина вай баккхийчаьрга а, кегийрхошка а, дешначу нахе а, иштта ассоциацешна хьалхе йолуш болчаьрга а. Амма вайна цхьа хӀума хаа деза. Дала Къуръан чохь: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Шух цхьа дика уммат хилар, цхьа тоба, дика тоба хилар шу адамашна юккъехь, хьо Ӏаш волчу шахьар чохь, пачхьалкхехь, махкахь, вонарг ма де олуш, диканарг де олуш цхьа дика тоба хилар шу боху. Амма оцу тобанна юккъехь хила, Дала Къуръан чохь бохуш дерг и дан, хьо цхьанна а дас векал ван везаш вац хьуна. Векал ван везаш вац хьуна хьо, уполномоченный тӀе ду-кх вай, хьо цхьанна а дас уполномоченный ван везаш вац и олучу хенахь. Вай къаьстина дехар ду хьалхе йолуш болчу нахе а, иштта хаза кхетам болуш, цӀена хьекъалш долуш кегийрхошка а. Тахана вайна юкъахь галбевлла болуш болчу кегийрхошка, зудабераш хуьлийла уьш, кӀентий хуьлийла уьш, вай баккхий а, жима а бен башхалла дац шуна. Оцу корта бахуш йолуш йолу хӀуманна а, нохчий вон цӀе йоккхуьйтуш болуш болчу нахе а, Делаш, ма дахьара аша вониг а, дахьара аша диканиг а, хилахьара шу шайн къоман дика кӀант а, йоӀ а аьлла, оцаьрга и диканиг де, вониг ма де олучу хенахь, вай оьшуш дац шуна цхьанна а дас вай векал дан. Элчан, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан суннатах цхьа суннат ду иза, вониг ма де, диканиг де алар. Хьо бахьана долуш, Ӏалига аьлла-кх Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьо бахьана долуш цхьа стаг нисвалар дуьнен чохь мел долуш долчу цӀен даьхнел деза ду хьуна аьлла. Вай галбуьйлуш кегийрхой бу, иштта йоӀарий, кӀентарий галбуьйлуш бу, царна, церан дай-нанойшна гӀо а дийр дара вай, хьайн къоман волуш волу стаг а нисвалар хир дара-кх хьайн. Тахана вай дехар до, хӀара вай инициатива эр ду-кх вай, хӀара вай Ӏалашо, иза дӀа а эций, массаьрга а, хӀора ярташкахь а яхь йолуш болчу къонахашка, кегийрхошка, баккхийчаьрга а, хӀара хӀума хьа а эцна вай, ваьш долчу меттехь а, и галбевлла болуш болу кегийрхой нисбан беза вай. Уьш нисберг вуьш верг АллахӀ ву. Вай ца боху, уьш сийсаз бе ца боху, цаьрца тӀемаш бе ца боху, я царах лета а ца боху. Уьш нахала баха а ца боху. Вай Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь: «من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة». Цхьа бу хьо санна волуш волу бусалба стеган къа хьулдинаргчунна Дала цуьнан къа тахана дуьненахь, кхана эхартахь хьулдийр ду боху. Амма элла-билла соцуш воцуш волуш волу стаг а и дӀакхайкхор, цаьрца юкъаметтиг ца яр, уьш къома а бац аьлла дӀакхайкхор, иза вайна тӀехь ду. Амма ша дӀадийцича нислур волуш волу жима стаг, йоӀ а вай нисбан беза, царна дола дан а деза. Ткъа пӀелгаш иштта куьг дӀакхоьхьуш, пӀелгаш дӀа ца долу, хьан къома ву иза, жима велахь, воккха велахь. Царна хьехам беш, царна уьш хьайна санна, хьайн доьзалхо волуш санна, нисдан дезаш бу уьш. Дела реза хуьлда шуна нийса кхетарна а, хӀара массаьрга а дӀасакхоссарна а, хӀокхунна тӀехь само ярна а, иштта шаьш долчу меттехь а, иштта цхьа тоба кхолларна а. Иштта цхьа тоба а кхоьллина, вай а къахьега деза вай ваьш Ӏачу меттехь. Тахана хӀоранна чударна кхерам болуш хӀума ду хӀара. ХӀоранна чудар долуш кхерам болуш хӀума ду. И цхьаболчу нахах кхаьрданчу нахана хӀоранна а, и кхаьрданчарна массарна а аьлча санна, тӀе а деана шуна хӀара. Цундела хьайн чу даллалц ца Ӏаш, къахьега вай. Дола дай вай вешан кегийрхошна. Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.